Cun kan khuasaknak ah phaisa kan ngeihchunmi tlawmpal te kha karh deuh seh tinak ding caah khan mirum maw silole caw hruaimi hna maw hei hmanter ti bantuk a karh in hmanter kha zumtu caah a sual maw? A fawinak in phaisa karh mi va coih kan ti lai cu ti. Hihi ka chim caan zong um rua te ka ruah i Biakam Hlun na zoh si ahcun phaisa tu na la lai lo ti kha fiang tein a um. I mah kha Bible cacang kha minung tampi nih an i lak i phaisa karh hi a ṭha lo tiah biatak tein an aupi. I asinain mah kha contact kha ṭha tein na zoh a si si ahcun hlanlio i phaisa na cawi ning hi misifak nih mirum an va cawi hna khi si. Misifak nih kan mirum an va cawi hna i an cham khawh hna lo tikah a tu a zi ne kan vun fawh nih an caw an an saṭil an loram tiang kha lakpiak a si. A donghnak ah an fanu le an fapa anmah tiang kha sal tiang i tlaih kha an tuanbia le an nunphung a rak si caah Baibal ca nih fakpi in kha phaisa na coih hna tikah atu a karh na la hna lai lo tiah a rak khamnak hna a ruang a si. Sinain nihin ni atu in a vun halmi kha Zeitisicun misifak nih mirum phaisa kan va cawi hna khi si loin misifak nih phaisa tlawmpal te kan ngei i makha phaisa tlawmpal te khan sipuai tu awk ṭha lo. Kuang chung chia le a tlau lai ma cun amah ning khan a zor lai. Kan misifak mi tu nih khan mirum kha zei kan ti hnga a business tuahnak ah khan Mirang holh ka hman cun investment kan va tuah ve khi si. Khi share kan va ṭheh khi si. Mah cun share kan va ṭheh i mirum pa nih anih cu thluak idea rian tampi ṭuan khomi si caah mah kha a rianṭuannak i a hmuhmi chung i thlakhat ah cizat hnung in kan pek lai a timi a karh a lakmi kha zeitik hmanh ah a sual hrimhrim lo ti kha Laimi nih kan thei a biapi ngai. I mah kha a sual na ti si ahcun ban zong ah na phaisa na chiah awk a si lo ti kha thazaang pek kan duh. Hihi kan inn hmai i hika CB ban hi na phaisa na chiah siah cun a tu tlawmpal te um lai. Mah CB ban hi ho ban dah si ti cun private ban a si. Mah ban hnulei ah hin tathe phaisa tampi a kengmi minung zeimawzat an i tuai i makhan na phaisa na va chiahmi kha lak i makhan sipuai an tuah. Na phaisa lila khan sipuai an tuah i maka khan a tu te kha a karh te kha an in cheuhmi a si caah hi ka phaisa te hi cu cun ka va chiah lai i a tu te tlawmpal te ka phaisa man te kha tlawmpal te na ka pek lai te mirum pawl nih an in hman piak duh i a karh te zeimawzat na hmuh si ahcun na ca hlawknak nganpi a si ti kha chim ka duhmi si. Amah belte Laitlang an chim tawnmi cu phaisa kan i hlanh tikah business tuah theng ṭung lo i phaisa le phaisa kha na phaisa ka lak le na phaisa ka lak le na phaisa le na phaisa khan atu ka nawn nawk lai kum nga kum ruk chung an nawn dak i makha lohtlau hei ti bantuk tu kha cu a cawitu caah khan thil ṭhalo ngai ka si. Ho sin ah dah ka chiah lai, hi hna hi tah zeidah an tuah timi kha ṭha tein na zoh i na tuaktan a si ahcun phaisa tlawmpal te na ngeihmi mirum pa nih maw company pakhat khat ah maw share na ṭheh khi a si caah pakhat hmanh a sualnak um lo ti hi Bible ning in vun in leh kan duhmi hna a si.